Kochani, witajcie. Wczoraj wieczorem nagrałem takie krótkie video mówiąc dobranoc. A dzisiaj jest poranek i zaczyna słońce wstawać, chociaż zapowiadają deszcz u nas. I tak myślałem, może nagram dzień dobry na zmianę i nagram wam, jak natura się odzywa tutaj z rana. Nagrywam tylko wam śpiew ptaszków moich kochanych, co tutaj działają. Takie tylko dzień dobry. Ciao.